paglaom na sana po kita gabo siyaon sa marhay na kamugtakan sa tahaw kaining pandemya. Padagos kitang manarig sa mahal na Diyos. Makimahirak na malampasan ta na ini, mabulong na sa mga may COVID. Asing kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud, padagos kitang proteheran asin magamit ta ini susog sa karahayan kan katuyuhan kan kagurangnan. May pinagtitimo-timo lamang. So kadakol na mga paradangog. Wara John, wara kita uda. Ay, yan. Normal yan sa atin. Pero babasugon mi po kamo nin informasyon. Sa kudala 5 nin pagkahapon, Bicol Target. Katuwang ang tropa. Pading Jomar, kumparing Al, kumpadring Jim. Siyempre, sa luwas katabang pa dyan si Ans, si Renz, si Luens. Sa Manibela, ang samuya pong piloto si Henry Deboy Mata. Technical control, the man from Poland, June Napolis. Sa newsroom, nagpapadagos man, tanganing daing makalusot na informasyon sa lado nasyonal, internasyonal, maging sumada kan bareta lokal. News Director Edwin Peralta, nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production ng samuya pong Anghel, ang AM kang DCGB Angel Mustasa. And siyempre sa IT, yaon dyan ang inkargado ngunyan si Richard para sa nationwide as in worldwide broadcast sa internet kang DCGB Online, DCGB News Online, si Richard. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Maray na hapon po, pwede ka mo mag-text, parang kabagay normal na yun ang nag-iisang tayo lang sa Bicol Target. Hige, idiretsota na ini, ang sa kuya man na number tabi, 0961-759-0888 sa Smart, 0961-759-0888, 0961-759-0888 sa Smart, asin sa Globe 0926-0156020. Sige, pwede man sa messenger account ko, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Maray na hapon dyan sa mga nag-antabay hali sa Pilipinas, marhayin hapon dyan sa nakaantabay sa samuyang online broadcast, DZGB News Online, worldwide, netwide, online, on air. Siyempre sa YouTube, good afternoon from the Philippines. Yun ay ni Tabi Angel, so link na iti-text ko kay, tama, kay Dr. Sige, sa aga po, ha? Sige, thank you so much. June, wala ang kwan eh. Dapat magka-schedule talaga. Sige. Sige, diretso na kita kan mga istorya. Bungkaras, tulos. Si Luens, nasa linya. Marhay na hapon, Luens. Please go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga paraantabay sa mga dadagpama na bareta, itinaas na ka Department of Health Bicol sa COVID-19 Alert Level 4. Ang mga probinsya kan Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, dangan ang syudad man kan Legazpi, Tabaco, Iriga, Naga, Masbate, asin Sorsogon City. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ni DOH Bicol Regional Director Dr. Rivera. Nasa alert level 4 na ini, nangangahulugan na dapat magdoble o triple giga na publiko tananantaran ang padagos na pagtaas ni na kaso kanasambitan ng helang. Ang probinsya kan Masbate nasa alert level 3, as in alert level 2 ang Ligao City, as in probinsya kan Catanduanes. Nambitan Panibera, natangani ng papugulan ini maparol out sinda ni nasa 1.3 million doses nin bakuna
ngunyan sa last quarter kan taon, as in pinagre-recommendar nila ang granular lockdown sa mga lugar na naapektaran kan COVID-19. Sigud pa kay Vera, importante na implementasyon ng marhay ang minimum public health standards para maiwasan ang pagparadakol kan kaso kan helang at hindi na magparapirili kan bakuna taanas ang mga ini makakaproteksyon laban sa COVID-19. Luens, Yes. anong mga probinsya ang nasa Alerto 4? Ang mga nasa alert level 4 tabi Sir Pio, Province of Albay, Camarines Norte, asin Camarines Sur. Yan. Cam Norte, Cam Sur, Albay. Tulo, Alert 4. Roger to that. Pero, ang Albay, MGCQ Mangiraray, tabi. Roger to that tabi Sir Pio. Yan, okay. Kaya lang, Alert Level 4. Sa irarom kang Alert Level 4, ano ang pagkakaiba kayan, tabi, sa ibang mga alerto 3, 2, 1? Ang pinagkaiba man sa nadaw tabi Sir Pio, sigun sa ipinagpaluwas na impormasyon ni Vera, so kapag dakol kan kaso ng COVID-19, alagad may mga nagkapira mga restrictions, arog kanda ipaglupaluwas nin mga nasa below 18, buda nasa above 65 na mga edad tabi Sir Pio over. Ang gustong sabihon, daay man nin dagdag na restrictions, kaya lang so klasifikasyon sana sa indang initaas sa Albay, Buda, Kamsur, and Cam Norte. Roger to that. Alert level 4 because of the data na nagbubutwa dahilan sa COVID-19. Roger to that tabi Sir Pio. Okay, sige ta duman baga sa Manila, iba man may mga alert level 4 baga na ipinag-i-implementar sa mga lockdown pati. Roger. Ano ang posibilidad na mangyarian sa mga arog kaining nasa alerto 4? Kung magparadakol pa daw tabi Sir Pio, talagang ipinagre-recommendar na magkaigwanin na granular lockdown. Alaga day man ki mga mahiwasan na lockdown nagigibuhon, taan ko konsideron ngunyan kan develop so ekonomiya manggiraray. Roger, now ano so kausa nata umitaas sa alerto 4 ining tulong probinsya da over? Dai naman tabi Sir Pio inelaborate ni Dr. Ernie Vera ang may kaharaman sa sirig na bagay. Alagad kung sa ang pinagbasihan yaman sana so datos kung nata ini nagpaparataraas. Iyo, ito ang dapat na kuan causal effect na lang ini na pag-itaas kan alerto 4, tabi ano. Roger. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya hali sa Department of Health Bicol. Ako po si Luens Burse Barsana. Sige, thank you so much tabi Luens. An ini ans kuan tabi ito yung mga basihan. Ito yan, ini ta sa aga may makakahurong kita ka ini. Yan, ini ang basihan para sa pag-itaas sa alert level 4, ano? Average daily attack rate. So pag lakop iyan, ano? Healthcare utilization rate. Presence of variant of concern. Yun yung tulo. So gustong sabihon, ining tulong ini, yaon ini presente sa Albay. Yan, okay, sige. Thank you so much, tabi Angel. Ano? Yan ang sinabi ni Director Navera. Yan. Yan daido man naon nambitan ni Luen sa report. Ano? Sige, tabi. Ha? Sa aga, tapag uroy restoryahan tayo ni Buelo pa, duman sa tingog kan banwaan tabi. Meantime, nasa linya man si Kumparing Al, Pading Al, marhay na hapon. Please go ahead, man. Marhay na hapon, pare, big ingo man ngunyan kan transport group, lalo ang mga tricycle operators and drivers, digdi sa Legazpi City na madangog ang sa indang boses sa level kan sa gunian panglonsod o kan lokal na gobyerno sa mga masunod na aldaw o bulan. Ini ang pigtawanin doon sa pahayag ni TODA, Tricycle Operators Driver Association Vice President Joseph Almoguera, kung sain kadakol sindang mga agrangay man na gustong maaksyonan kan sa gunian panglonsod asin gobyerno lokal na saloy ng panahon dahil sinda na kontento sa pagibong lakdang kan mga opisyal ngunyan kan syudad. Susog sa payag ni Almoguera,
saro sa mga problema ninda iyon kawarin in tultol na paradahan kadibang parada asin ang pagiging maigpit kan mga law enforcers sa mga tricycle operators and drivers, lalong-lalo na mga simpleng violasyon talagang hihigpitan sinda, nasa pagmati nila talagang naduduunan man ang diretso kan mga tricycle operators and drivers, kaya ngunyan, hihinguan ninda na magkaiguan ng boses na naghahanap sinda nin pwedeng maging boses sinda sa mga masunod na bulan after kan eleksyon. Digdi sa sanggunian palunsod para madangog ay nagrangay kan mga tricycle operators and drivers, lalong-lalo naman ang ipapang transport organization. Yama pa rin ang informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat Al sa mga dagdag pang istorya dyan sa luwas. Mga pangyari, duro-diretso ang informasyon. Nasa linya man, si Ans Galero. Ans, marahay na hapon. Please go ahead man. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, kansilado ani pinagtala ang pagpapatipon kan Comelec Albay sa mga posibleng maging okay mga aspiranteng mga kandidato sa maabot na 2022 na eleksyon. Kung sa inian na pinagkonfirman mo niya na pagkahapon sa DCGB News ni Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunaw. Si kung sa iya, pinagtalaan ko taninindaan na gigibuhong briefing on the guidelines for filing of COC sa aga alas 10 ning pagkaaga sa session hall kan Sanggunian Panalawigan kan Albay. Alaga dahilan nga isa enot nang ipinag-anunsyo kan gobyerno probinsyal na kumbaga na ibugtak sa 2 days preventive lockdown ang sa indang mga opisina. Dahil man ini malalawos sigun kay Bunawa. Dahil ang digdi, nagdesisyon nisinda na sa maabot na sa ng Setyembre 30, oras na magbalik naman ang operasyon kan Kapitolyo Provincial, yugraray ang pagpapaapod ninda sa mga aspirante as iba pang mga representative kan mga stakeholders na dapat na makaaram kan mga impormasyon may kinaaraman digdi sa filing of COC. Ipinaliwanag sa DCGB News ni Bunaw na kan mga nakalihis na si Maonal daw, enot na niyang pinapundaan na mga membros kan media para ma-orient kan bagay na ini alagad ng niya naman separado pala ang gigibuhunin ng pagtiripon kaibahan ang mga stakeholders na imbelto sa mangyayaring filing of COC sa maabot na Oktubre 1 sa 8 ka na presenteng taon. Dinuaray na sa nadaa? September 30 tabi siya Pio. Sa katapusan? Yes, same venue man ginaray. Sa Sangguniang Palalawigan? Roger. Magayon na hilingon at maaraman duman more or less kung sisay ano? Mabantayan lamang. Buda sa mga ano yan, dapat personal da sa mga file o sa mga representantes pwede? Pwede man nag-deserve yun na sa mga representantes na lang kasi briefing pa man sa rin eh. Uy, sa bagay, sa mga representantes pas, maaraman tanaan political terrain kung ano mangyari. Sige. Tabi Sir Pio, ang update man sa gigibuhong briefing kan na Comelec Albay. Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa istorya hali dyan sa luwas. Diretso, kan mga istorya pa. Dumang kita sa Premier Distrito alas 4:22. Kumparing Jomar, marahay na hapon, go ahead. Salamat pa rin Pio, may na nagurulian mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Tabako ngunyan daw ini matapos na magpaluwas ng orden sa Mayor Crisel Agman Luis Rona alas 3:30 maguruli na ang mga empleyado kan mga departamento na nasasakupan kan lokal na gobyerno kan Tabako. Apura sa nagkapira ang rason iuan pigsundan man sana ni Mayor ang Malacanang Memorandum Circular number 19 na dedeklarar na kainan pamilya mahalaga day ng general daw. Sa naunang bita na memorandum order na ipinaluwas ka ng alkalde, pigsasabi ka ini na pasado sa naging kasuguan kan Malacanang ang gabos na mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Tabako sa mga opisina ninda iyon pwede na mag-uruli ng alas 3:30 pagkahapon. Apuero sana sa City Health Unit, City Social Welfare and Development Office, City Disaster Risk Reduction Management Office, Centro Public Safety Office, asin iba pang mga opisina na importante ang mga trabaho. Ang mga empleyado tabi pa di tulos na nagporotipas na paluwas ka ng opisina. Tiripasan.
nagsunod tulo sa orden. Ando da, one, Aha. ano daw ngayon kung masunod, so order, so nabubuktak duman sa pinakababakan memorandum. Na? Ang sabi duman, moreover, Hmm. the boss na concerned, obligado na i-post sa picture ninda muna sa pamilya Na? na nagsishare kan pagkaon sa official Facebook page kan Tabaco City. Isus Mario. Gabos na mga empleyado isi-share duman. Oo, niya so iba baga bako man pauli sa dalagan. Iba man. Iba man ang fight. Pagruluwa so iba nagbiururo-nuro na kung masarain ko na. Yan. Di pa no sinda makaon tapos ma-picture kung buryong ng pamandukon. Ikaduha kung may kakaunon pa. O kaya ba kaiba man ang kahampang nasa pagkaon? Yan. Dahil naman pwede post. Mabubuking ni alkalde. Ibang kaiba mo ha. Batik ang pamilya, mababuking ka na gom. Kaya, so mga day ma-post sa aga, kan mga pagkaon o so harampang sila nagkaon sa pamilya, Mhm. do double, so hiro-hiro, ngunya na banggi. Yeah. Iwan na gano'n, no? Iba man so, kakaunon. Alangan man nga, alangan man nga, i-post ko nga yan, so number 2. Yan ba na yung report? Jomar bien, DCG. Tumurol-tol ka mo, ha? Dumanagad ka mo sa pamilya. Ay, naka. Sige. I-post nilo duman, i-share, ilaog sa FB account kan City, kan Tabaco. Nagkakaraon agad sa pamilya. Bakong su iba ang pigkakaon na nindo. Diretso kan mga istorya, Pading Jim, what's happening man? Good afternoon. Pwede, hello, maray na agapon tabi pwede, ilinawas na ni Mayor Domingo Escoto kan Banuan Kanawas ang sayang line-up Oho. para sa 2022 na eleksyon. Oho. Vice Mayor niya si Hector Loyola. Hector Loyola. Oo, ang mga konsyalis anom ini, Raymond Rakid, reeleksyonista, Leopoldo Saragosa Kagawad, reeleksyonista, Mhm. Kagawad Gadir Iyama, reeleksyonista, Attorney Sharon Escoto, garitugang ini ni Mayor Domingo Escoto, Tugang, abogado. Joel Triviga, baguhan ini, bagong puntog, Alin Rivera, bago, anom, pito garo ini, kulang saro, Iyo. basta yun yan tabi pa de, and dahil pa man kipartidong na ipaabot sa satoya, and yun yan, so iba, dahil pa niya to aram kon say-an official na ini, panini, halin na mismo kay Mayor Domingo Escoto. So kung sisi ang pwedeng maging kalaban, na posible, yaw na ang line-up man ni board member Dante Arandia, pero asub na wala pa. And dahil pa niya to sabot kung sisi pan maralaban digdi. Basta, yung pinagluluwas niya to, so nagkukonfirmar na sa namapail asin sa line-up sa maabot na Oktubre 1 and 8 tabi pa rin. Okay, di ang alkalde si reeleksyonista Escoto. Domingo Escoto. Vice alkalde, Bago ini sa politika, Hector Loyola. bigla man ang gano'n na buminulusutan. Anong background ni Hector na? Dahil ko hindi Loyola. personally midbid. Gari ba? Gari ko ini, gari consultant. Dahil ko sigurado. Iyo. Consultant sa hindi, dahil ko sa waterworks garo. Okay. Oo. Then so mga konsihales, Raymond Raquel, re-electionista. Leopoldo Saragosa, re-electionista. Gadir Iliama, re-electionista. Mga bago, Attorney Sharon Escoto, Noel Bruiga, Alin Rivera. yan. Oho. So dati niyang kalinyada sa sanggunian. Ade, Aha. pagkatapos tulong baguhan. Tulo. Yan. Pagkatapos dapat pito yan, igwa pang saro na bakante. Igwa pa ang saro dahil nabanggit bigay. Okay. Now, nalatunta naman, so magiging kalaban. Baka si Vice Mayor Iniraro, pumait, may line-up man, Iyo. Dantiran. Iyon ang piglalaw man ta, a certain boost naman, tayo, iba man niya ito masiguro kung
malaban man, pero naglalataw man ang pangaran di. Oho, tas si Vice Mayor Nararo, silensyohonin maray, pero anday ko lang maintindihan tabi kumpadring Jim, kung last term na ngunya, at last term na ni Vice Mayor Nararo, over? Bako, gari first termer pa sa nainay. Ay tama, first term ni Vice Mayor Raro, tama. Si Board Member Dante Randia, nakaoran ko na, sige sa nanulog-ulog, halata sa nangyayang pagkatapos pag nakapail na. Iyo halatun taman so lado man ni Arandia, kinatawan Arandia, nag-establisar na bagada dyan ng residensya? Iguang residensya. O buda nag-rehistro na dyan? Ay, rehistrado na. Confirmed na sa nakwa na, lalaban. Iyo. Pero dahil pa siya nagpapalos kung anong partido, season, Vice Mayor, line-up, dahil pa. Roger to that kumpadring Jimmy. Okay, so yan tabi pa din, at least nakukuha na niya to kada munisipyo, pigaram niya to, pagkatapos ng filing, no, wala na, minus no sa nasinda. Jimmy na salita, di si Jimmy Jones. Thank you so much Pading Jim sa istorya, hali dyan sa luwas. Oras, Pilipinas, it's 4:30 sakto. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. Ooh. We choose GSM Blue. Choose what's true. Ooh. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Ooh. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose.
Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programa
programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target. Diretso kan mga istorya dyan sa luwa sa programang Bicol Target. Nasa linya man si Renz Luna. Renz, marahay na hapon. Please go ahead. Salamat abi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa mga parantaba. Yung dirungan niyan sa Daraga PNP, tinganing ipalap tabi Sir Pio. So nangyaring pamabadilgadan sa rong membro kan na PNP, digdi sa Peña Francia Daraga Albay. Ako mga tatanda niya, binadilinigadan dyan sa Peña Francia Daraga Albay kang nakaagi nga mga banggi. Asin makapatangon niya na tabi Sir Pio, si Police Lieutenant Armando Revale, ang tagapagtaram kan Daraga PNP para tawagin tanin update manood niya ni kaining makangirat na pangyari sa rong member kang kapulisan na si Police Staff Sergeant Alan Madelar na dati man yan yaon digdi sa Daraga PNP kasi niya nakasign na dyan sa ginubatan PNP. Sir, nasa mo na rin niya po si Sir P. Fernandez sa programang Bicol Target. Sir, maray na hapon po. Yes, maray na hapon tabi si Pio po kan DCGB. Sir, ano po ang latest sa investigasyon na nagluluwas diyan sa pambabadilgadan kay Sir Madilar? Please go ahead po. Sa ngunya po sir, takasubago nagtaigwa ning conference po ang Information Operation Working Group kan Albay Provincial Office po kan na pagkuanan duman na ito pala si Police Staff Sergeant Madilar igwang pigpa-follow up na sarong wanted person sa area kan Daragao ka particular duman sa Peña Francia. Yaon po siya digdi sa Daraga MPS. Taro po siya sa warrant of PNCO. And then na-transfer po siya ning ginubatan. Iyo man po ang itinaw sa iyang trabaho sa warrant of section po siya. Kaya base sa
deklarasyon istorya kasubaukan na Chief of Police kang ginubatan na ito pala na pagkaaga nagistoryahan tindakan ito ni Staff Sergeant Madilar tungkol duman sa mga wanted person kang ginubatan. Na-mentionar nga duman na igwas nindang mga wanted person na nasa area po Candaraga. Yes, opo. Now, kaya sir, ito po, would you have the privilege na mangaranan sa mga wanted persons kan ginubatan na yaon sa AOR Candaraga? Over? Di ko po na kuha sa mga pangaran kay itong kuhan. Sa ngunyan pigahalat mingan so report ali duman sa ginubatan para duman sa pigsabi nilang mga wanted person na pigpa-follow up. Kaya nakaduman ito si Staff Sergeant Madilar sa Peña Francia. Opo. Sige, please go ahead po sir sa narration kan impormasyon. Go ahead po. Sa ngunyan po, tungkol naman sa pambabadil, takul pong anggulo ang pigihiling mi duman sa pambadil, kaya medyo bako pang malinaw po. Kumbaga sa kunwara pang talagang lead kung sisay po ang responsable duman sa pambabadil. Kung sa kuwan po, nasa on process po ang pigkukonduser na investigasyon kan Daraga MPS. So sagkod ngunyan, dai pa ni na Dahil pang malinaw na lead po so iyan. Ano ang nagbubutwa duman sa mga anggulo tabi sir, although data pa na pinpoint kun arin man ang duman sa mga anggulong nagbubutwa initial sa investigasyon nindo tabi? Over? Pero po na pighiling ming anggulo itong relasyon po sa trabaho niya bilang pulis, bilang warrant officer, warrant of PNP, warrant officer. So mga dakol na po siya mga pigar-aresto kan mga yaong pa po siya digdi sa sa Daraga. And then sa mga nagkakurulong na dinarap niya kay ito, igwang mga nabaritaan kami na so dagit sa iya o nagtanom ning pulog ning buot. Kaya yung pigtutukan mi na anggulo. Opo. So kuan, although dahil pa man nagbubutwa ngunyan baga dahil man nagpapahayag sa mga communist terrorists kung may kinaaraman sinda, nakukonsiderar man ang arukan ang anggulo tabi, sir? Saro pa po ito na pigtatawan mining prioridad itong anggulo pong ito. Siyempre po saro sa naka-uniforming persona, saro po na anggulo manggara dito na may kinalaman duman sa mga sa ibong na grupo, arugan mga CTGs. Saro man po itong anggulo na pigtutukan mi. Kumbaga sa kuwan po dahil wala pang malinaw na kuwan, halos gabos na anggulo na posible pong magtauning linaw sa paggagada sa iya, imbestigahan mo po. Ay, dai pa kamo duman sa theory of elimination kan mga nagbubutong mga posibleng anggulo tabi, sir? Sa ngunyan po, wala pa po. Dahil pa po kami na kukuha ng mga witnesses na makapagtauning malinaw na testimonya. And then, sa mga ebidensya, wala pa po kami na kukuha ng mga solidong ebidensya na magtuturo duman sa responsable sa pagmabadil. Opo. Sir, sa Indo, igwa ka mo nin hararo na pagkaaram sa investigasyon, ano sa hiling po nindo? Is it well planned or by chance na nahiling duman itong victim? Over? Sa execution po kan pambabadil, klarado po duman na well planned itong execution. Kasi po duman pa lang po sa pagtambang sa iya sa primerong burst kan fire o sa pagluwas niya duman sa gate kan covered court. Pagputok na daakan sa pagbadil sa Staff Sergeant Madilar, igwa man pong sarong lalaki na nagduman sa maliwanag, nagparapaputok ng badil pataas, tanganing ma-divert so attention kan mga taong yaon duman, na maghiling duman sa nagpaputok sa taas, dahil magtao so attention duman sa pagbabadil duman kay Staff Sergeant Madilar. Ay, so buot sabihin, it was premeditated tabi, sir, ano po? Opo, sir. So arin so nainot na
putok so pambabadil kay sir na madilar o itong so diversionary tactic na nagpaputok tabi over? Ang sabi kan mga kwanduman na kumbaga kwan halos sa bayan ta pagputok da duman sa may akwan ta sabi kan mga witnesses halos sa bayan data so putok baga kambadil na kwan ta so distansya kan so nagbabadil sa kaso saro duman nagpaputok sa taas halos magkaraniman sana para ang posisyon kay itong sarong nagpaputok sa taas nasa maliwanag na porsyon kan medyo nailawan. Oho. Okay. So digdi sa lugar kung sa binadil si Staff Sergeant Badilar medyo madordiklom hindi. Okay, so talagang igwaning plano, premeditated and coordinated tabi sir. So ano ang asigurasyon nindo tabi sa pamilya sa publiko manungod sa pagkakaresolver kan kaso? Go ahead tabi. Ini po sa sa padagos po na ang pagganduser kan investigasyon, pigtutukan po, pigtatawan ng prioridad ang kasong ini kan sa tuyang kapulisan digdi sa Daraga para matawan taning linaw, matukoy tulos o umbasakwan ini po ang prioridad kan kapulisan kan Daraga para ini matawan ng solusyon, matawan ng hustisya ang biktima. Roger. Salamat tabi sir sa oras buda informasyon. Ingat po. Salamat po sir sa sa pagtauning oras. At maray na hapon po sir. Opo, sige tabi. Ayan tabi, Sir Pio, si Police Lieutenant Armando Ravale na tagapagtaram kan Daraga PNP manungod niya ni kan kaso kan pambabadil gadaan si Police Staff Sergeant Alan Madilar sa Peñafrancia, Daraga Albay. So sa ngunyan tabi Renz na daining natataday naglalataw tarakot ang testigos na magbutwa susog sa sa investigasyon kan na otoridad over? Naputol dahil nagbubutong ka na dahil na ako na testigos baan nakakatarakot. Sige dahil balik. Okay na po tabi yan na Renz na istorya dyan sa Daraga. So sana ma-resolveran yan the soonest Peñafrancia dyan sa Daraga bako masyadong liblib na lugar na bagan dyan na pig-agihan na bait sabi kan police premeditated pinagplanuhan tayo nga ining diversionary tactic na ginibo. Pera kan duman sa nagpapaputok sa biktima, igwa pa ning sarong nagpapaputok, tanganing so attention kan tao, parang mabanga. Diversionary tactic ang apud gayan. Yan, ngunyan, dahil pa nga ni nasa theory dyan ng elimination ang pulis sa gabus pa. Ang pag-imbestigar paano kang kaso, everybody sa suspect. Yan ang poon kan investigasyon Everybody sa suspect. Eliminate mo na lang yung mga rayon na yan. Day na. Sagkod sa mag-zero in na sana sa iguaning high probability na iguaning connection duman posible sa kaso. May kinaaraman sa kaso. Ano man na kaso tabi. Yan ang sistema kan mga investigadores niya to. Sige. Yan. John? Puno? Sige, pwede na ngaya. Tamang-tama na ngayon na Papa Pio. Puno tayo ngayon. Pwede na ngayang mamatos-patos para mientras tanganing makapag preparar maman, akomodar. So masunod sa pangarang kambilog na fuerza. Salamat po kan sa ido paghinanyog. Masunod tulos ang mga bareta ngunyan para sa aga kasabay si News Director Edwin Peralta asin si Francia May Boras. Meantime, ako man po si Pio Fernandez. Salamat amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap.